Boleh makan pisang kan? Cuman baju yang mana tau, kan? Cuma ini biasa saja. Hari Jumat tanggal berapa? Iya, ini tanggal 8 tuh. Iya. Nah, tanggal 4 sampe sekarang uang baru 580. Sedangkan harus bayar. Waalaikumsalam. Sudah. Sudah lai. Si kasiang su tutup. Beta su di lapangan lai. Jam 9 to. Samua su tutup. Iyo, afwan e. Masih satu kali, masih satu kali. Out. Masuk, out. Sabar. Tarik sepatu. Lepas. Makanya datang. Minum, minum. Potong bagaimana itu? Bos, hancur semua. Potong bagaimana? Maksud batul sekali. Biasa saja. Dong dari BPJS Kesehatan. Bulan depan kalo seng ada perubahan, berarti dia 321 ilang. Kalo beta tuh seng pernah pusing, kalo beta main di mana bisa, to. Musti bagitu kan, itu bagaimana, to? Iya, itu baru katong tiga. Boleh jam kan? 9 lewat. Iya to? Karena mungkin kalo beta telepon dia, Maksudnya seng kaya seng ini mah, cuma memang seng ini. Serius, biking diri jago, bermain kaya dulu. Sapa, Bang Main? Bang Indah. Ya, dia Bang Ai tuh, Bang Ai ini kan main serius. Oh, serius nih? Kalo Indah tuh dia su pandang kalo kepala aja. Dia su atur Abang Ai. Dolo pertama kali kan main deng Abang Tony. Lalu dia barmain, main deng Abang Tony, baku dua ampa, dia ampa ni barmain seperti cewek-cewek, barmain. Langsung katong gini, katong panggil dia, gabung tu deng katong supaya serius to. Nah, dia gabung, langsung dia gabung. Nah, cuma dia lagi. Pokoknya main di mana, main di mana tuh, masih muda. Main di mana tuh, terus masih bujang to, jadi masih uang takumpul. Katong mo kumpul di mana? Si Jiku. Iya, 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 iya. Iya, iya. Lagi. Nah, bagus. Ini. Masuk. Bagus. Hei, gini. Mas Yanto. Out. Out, out. Out. Wahyu. Dia itu sebenarnya itu bagus. Bagus itu, dulu bermain di Kota Ambon itu. Cuma karena itu sudah. Dia seng mau bermain kayak gitu.